Entah efek cuaca atau entah kandangnya lembab teman-teman, kini si Kicimi agak sakit ngorok. Kalau di jelema mah pilek lah teman-teman. Padahal udah bertelur baru 3 teman-teman. Agak ketakutan juga Ajago, takutnya si Kicimi matoy teman-teman. Namun Ajago di sini siapin air hangat dan ramuan alami seperti jahe dan bawang putih. Apakah ada obat yang jitu dari kalian? Tulis di kolom komentar. Salam satu hobi.